croquer. Ça les conforterait dans leur médiocrité. Adieu, les représentants crassouillés qui boivent jamais d'eau comme s'ils voulaient pas se mouiller. Les commerciaux qui sentent l'aftershave et le cassoulet. Mettent de la mayonnaise sur leur mallette, ils se la boufferaient. Adieu, adieu les vieux comptables séniles. Adieu les secrétaires débiles et leurs discussions stériles. Adieu les jeunes cadres, fraîchement diplômés. Compileraient les cadavres pour arriver jusqu'au sommet. Adieu, tous ces grands PDG. Quand tu te fais défenestrer, ils font leur peur sur des salariés désespérés. Ils jouent les vierges effarouchées quand ils se font séquestrer. Tous ces fils de quelqu'un, ces fils d'une pute snob qui partagent les trois quarts des richesses du globe. Adieu ces petits patrons, ces pauvres bourgeoisés qui grattent les RTT pour payer leurs vacances d'été. Adieu les ouvriers, ces produits périmés. C'est la loi du marché, mon pote, t'es bon qu'à te faire virer. Ça t'empêchera d'engraisser ta mine affreuse qui sera sautée par un pompier qui va finir coiffeuse. Adieu, la campagne et ses familles crasseuses, proches du port au point d'attraper la fièvre rafteuse. Toutes ces vieilles, ces commères qui bouffent entre elles, ces vieux radins et leurs économies coûte chandelle. Adieu cette France profonde, profondément stupide, cupide, inutile, putride. C'est fini, vous êtes en retard d'un siècle. Plus personne enfant de vos bandes d'inceste. Adieu tous ces gens prétentieux dans la capitale qui s'est prouvé qu'ils valent mieux que toi à chaque fois qu'ils te parlent. Tous ces connards dans la pub, dans la finance, dans la com, dans la télé, dans la musique, dans la mode. Ces parisiens, jamais contents, médisants, faussement cultivés, à peine intelligents. Ces réplicants qui pensent avoir le monopole du bon goût. Quelqu'un de la province d'un œil méprisant. Adieu les sudistes abrutis par leur soleil cuisant. Leur seul but dans la vie, c'est la troisième mi-temps. Accueillant, soi-disant, ils te baissent avec le sourire. Tu peux le voir à leur façon de conduire. Adieu, adieu ces nouveaux fascistes qui justifient leur vie de merde par des idéaux racistes. Devenus néo-nazis parce que t'avais aucune passion. Au lieu de jouer les SS, trouve une occupation. Adieu les piranhas dans leur banlieue qui voient pas plus loin que le bout de leur haine. Au point qu'ils se bouffent entre eux, qui deviennent agressifs une fois qu'ils sont à 12. Seuls lèvent les pâles petits doigts dans un combat de pouces. Adieu les jeunes moyens, le pire de tous. C'est pas le train que je porte pas la moindre petite secousse. Adieu les fils de bourges qui possèdent tout mais savent pas quoi en faire. Donne leur l'idée, ils t'en font un enfer. Adieu tous ces profs dépressifs. T'as raté ta propre vie, comment tu comptes élever mes fils? Adieu les grévistes et leur CGT qui passent moins de temps à chercher des solutions que des slogans pétés. Qui fouettent la défaite du survêt au visage. Transforme n'importe quelle manif en fête au village. Adieu les journalistes qui font dire ce qu'ils veulent aux images. Contrer leur propre mère pour écouler quelques tirages. Adieu la ménagère devant son écran, prête à couper la merde qu'on lui jette entre les dents. Qui pose pas de questions tant qu'elle consomme. Qui s'étonne même plus de se faire cogner par son homme. Adieu ces associations bien pensantes, dictateurs de la bonne conscience, bien content qu'on leur fasse du tort. C'est à celui qui condamnera le plus fort. Adieu les scènes refoulées, surexcitées, qui cherchent à leur féminité une raison d'exister. Adieu ceux qui vivent à travers leur sexualité. Danser sur des chariots, c'est ça votre fierté. Les bisounours, c'est leur pouvoir de l'arc-en-ciel, qui voudrait me faire croire qu'être hétéro c'est à l'ancienne. Tellement, tellement susceptible. Pour prouver que t'es pas homophobe, faudra bientôt que tu suces des types. Adieu ma nation, tous ces incapables dans les administrations. Ces rois de l'inaction, avec leurs bâtiments qui donnent envie de vomir. Qui font du fait d'ouvrir à des heures où personne peut venir. Mais tous ces moutons pathétiques changent une fonction de leur logiciel. Ils se mettent au chômage technique. À peu près le même QX, ces sales têtes flics qui savent pas construire une phrase en dehors de leur sale réplique. Adieu les politiques, en parler serait perdre mon temps. Tout le système est complètement incompétent. Adieu les sectes, adieu les religieux, ceux qui voudraient m'imposer des règles pour que je vive mieux. Adieu les poivrons qui rentrent jamais chez eux, qui préfèrent se faire enculer par la française des jeux. Adieu les banquiers véreux